Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppādāya nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya dvayyo khandhe pā, dve khandhe pā. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppādāya nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Nīvaraṇasaṃyutte khandhe uppādāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppādāya nīvaraṇasaṃyuttaṃ ca nīvaraṇavippayuttaṃ ca dhammā uppajjantā hetaṃ uppajjeyya. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā, dve khandhe pā. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppādāya nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Nīvaraṇavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā, dve khandhe pā, paṭisandhikkhaṇe pā. Nīvaraṇasaṃyuttañca nīvaraṇavippayuttañca dhammaṃ uppādāya nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Nīvaraṇasaṃyutte khandhe ca mahābhūte ca uppādāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetāya pañcārammaṇe dve, adhipatāya pañca pāṇadiyā dve pā, vigate pañcānulomaṃ. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppādāya nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā na hetaṃ uppajjeyya. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe uppādāya avecce nīvaraṇaṃ. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppādāya nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā na hetaṃ uppajjeyya. Ahetakaṃ nīvaraṇavippayuttaṃ pā. Na hetāya nava nārammaṇe tvānaṃ, nādhipatāya pañca nānantare nāsamanantare, na aññamaññena upanissāya tvānaṃ, na paure cete cattāro, na pacchā cete pañca, na āsevane pañca, na kamme dve, na vipāke pañca, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na saṃyutte tvānaṃ, na vippayutte dve, na anatthiyā tvānaṃ, na vigate tvānaṃ. Hetapaccayā nārammaṇe tvānaṃ, nādhipatāya pañca, na paure cete cattāro pā, na kamme dve, na vipāke pañca, na saṃyutte tvānaṃ, na vippayutte dve, na anatthiyā tvānaṃ, na vigate tvānaṃ. Na hetapaccayā ārammaṇe dve pā, magge ekaṃ pā, vigate dve. Nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppajjeyya, nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya tvānaṃ. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjeyya, nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Nīvaraṇavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ uppajjeyya, dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā, dve khandhe pā, paṭisandhikkhaṇe pā. Ekaṃ mahābhūtaṃ pā, vatthuṃ uppajjeyya nīvaraṇavippayuttakhandhe. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjeyya, nīvaraṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya, vatthuṃ uppajjeyya nīvaraṇasaṃyuttakhandhe. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ paccayye nīvaraṇasampayuttā ca nīvaraṇavippayuttā ca dhammā paccanto hetupaccaye baddhapaccaye nīvaraṇasampayuttakhandhe mabbhutepaccayye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇasampayuttañca nīvaraṇavippayuttañca dhammaṃ paccaye nīvaraṇasampayutto dhammo uppajjato hetupaccaye nīvaraṇasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe paṭhavīkhandhe nīvaraṇasampayuttañca nīvaraṇavippayuttañca dhammaṃ paccaye nīvaraṇavippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye nīvaraṇasampayutte khandhe ca mabbhute ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nīvaraṇasampayuttañca nīvaraṇavippayuttañca dhammaṃ paccaye nīvaraṇasampayuttā ca nīvaraṇavippayuttā ca dhammā uppajjanto hetupaccaye nīvaraṇasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe paṭhavīkhandhe nīvaraṇasampayutte khandhe ca mabbhute ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetuyena vā ārammaṇe cattāro, adhipatiyena vā anantare cattāro vā, vipāke ekaṃ vā vigatena vā anulomaṃ. Nīvaraṇasampayuttaṃ dhammaṃ paccaye nīvaraṇasampayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccaye avecce nīvaraṇaṃ. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye nīvaraṇavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye ahetukaṃ nīvaraṇavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ vā kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ baddhapaccaye hetukanīvaraṇavippayuttakhandhe. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye nīvaraṇasampayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye baddhapaccaye vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Nīvaraṇasampayuttañca nīvaraṇavippayuttañca dhammaṃ paccaye nīvaraṇasampayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Na hetave cattāro nārammaṇe tana vā, na paricchede cattāro na pacchājjhede nava, na āsevane nava na kamme cattāro, na vipāke nava pana sampayutte tana, na vippayutte dve no natthiyā tana no vigate tana. Nīvaraṇasampayuttaṃ dhammaṃ saṃsatto nīvaraṇasampayutto dhammo uppajjato hetupaccaye vā hetave dve ārammaṇe dve vipāke ekaṃ vā vigate dve anulomaṃ. Nīvaraṇasampayuttaṃ dhammaṃ saṃsatto nīvaraṇasampayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe saṃsatto vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moha. Nīvaraṇavippayuttaṃ dhammaṃ saṃsatto na hetave dve nādhipataye dve na paricchede dve na kamme dve na vipāke dve na chine ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte dve paccanīyaṃ. Nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutta hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutta hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇasaṃyutta hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayuttassa dhammassa hetuppattiyā paccayo. Nīvaraṇavippayuttahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo paṭisandhikkhaṇe va. Nīvaraṇasaṃyutto dhammo, nīvaraṇasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇappattiyā paccayo. Rāgaṃ assati abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi va vicikicchā va uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assati abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi va vicikicchā va uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā va diṭṭhi va uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi va vicikicchā domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi va vicikicchā va uddhaccaṃ uppajjati. Nīvaraṇasaṃyutto dhammo, nīvaraṇavippayuttassa dhammassa ārammaṇappattiyā paccayo. Ariyā nīvaraṇasaṃyutte vinayakilese paccavekkhanti. Vekkhampīti kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese ciṇṇanti. Nīvaraṇasaṃyutte khandhe aniccatā dukkhatā anattatā vipassatā. Cittapariyāyena nīvaraṇasaṃyuttacittasamāgī sacittaṃ ciṇṇati. Nīvaraṇasaṃyuttakhandhe cittapariyāyenassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa anāgataṃsaññāṇassa āvajjanīyārammaṇappattiyā paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayuttassa dhammassa ārammaṇappattiyā paccayo. Tiṇṇaṃ vā soḷaṃ vā upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe saciṇṇāni pacchene vuṭṭhahitvā ciṇṇaṃ vā, ariyā magge vuṭṭhahitvā maggaṃ vā phalaṃ vā nibbānaṃ vā. Nibbānaṃ katvābhussa vuṭṭhānassa maggassa phalassa āvajjanīyārammaṇappattiyā paccayo. Cakkhaṃ pavatthaṃ nīvaraṇavippayutte khandhe aniccatā dukkhatā anattatā vipassatā. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇasaṃyuttassa dhammassa ārammaṇappattiyā paccayo. Tiṇṇaṃ vā soḷaṃ vā upasaṭṭhakammaṃ vā pubbe pacchene vā cakkhaṃ pavatthaṃ nīvaraṇavippayutte khandhe assati abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi vā vicikicchā vā uddhaccaṃ vā domanassaṃ uppajjati. Nīvaraṇasaṃyutto dhammo, nīvaraṇasaṃyuttassa dhammassa adhipatippattiyā paccayo. Ārammaṇādhipatassa cittādhipati. Ārammaṇādhipati rāgaṃ kāraṃ katvā assati abhinandati. Taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ kāraṃ katvā assati vā sahacittādhipati nīvaraṇasaṃyuttādhipati nīvaraṇasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatippattiyā paccayo. Nīvaraṇasaṃyutto dhammo, nīvaraṇavippayuttassa dhammassa adhipatippattiyā paccayo. Sacittādhipati nīvaraṇasaṃyuttādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatippattiyā paccayo. Nīvaraṇasaṃyuttādhipati saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatippattiyā paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo saddhiṭṭhitapaññena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cetādhipato, ārammaṇādhipato tiṇṇaṃ vā soḷaṃ vā uposathakammam katvā taṅkhaṇaṃ katvā paccavekkhato. Pubbe ca ciṇṇāni pacchene vuṭṭhahitvā ciṇṇaṃ pālaye, magge vuṭṭhahitvā maggaṃ ghātaṃ katvā vā phalaṃ vā nibbenaṃ vā nibbenaṃ katvābhuñjavo, tiṇṇassa maggassa phalassa ādhipatipaññena paccayo. Ca cetādhipato nīvaraṇavippayuttādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānādhipato paññena paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo saddhiṭṭhitapaññena paccayo. Ārammaṇādhipato tiṇṇaṃ vā soḷaṃ vā pubbe pacchīnaṃ vā cakkhupavatthaṃ nīvaraṇavippayutte khandhe ghātaṃ katvā acchādetvā abhinandetvā taṅkhaṇaṃ katvā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo sānantarapaññena paccayo. Paṭhamāpaṭhamā nīvaraṇasampayutta khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ nīvaraṇasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaññena paccayo. Nīvaraṇasampayutta khandhe uṭṭhānassa anantarapaññena paccayo. Paṭhamāpaṭhamā nīvaraṇavippayutta khandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ nīvaraṇavippayuttānaṃ khandhānaṃ anantarapaññena paccayo. Anulomaṃ katvābhuñjavā phalasamāpattayā anantarapaññena paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo sānantarapaññena paccayo. Āvajjane nīvaraṇasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaññena paccayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo saccamanantarapaññena paccayo. Saccetāpaññena paccayo. Aññamaññapaññena paccayo. Nissayapaññena paccayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca upanissayapaññena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā pakatūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya bāṇaṃ hanetvā vā saṅghaṃ vindetvā dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ. Paṭṭhānaṃ upanissāya bāṇaṃ hanetvā vā saṅghaṃ vindetvā rāgo vā paṭṭhānarāgassa vā paṭṭhānāya upanissayapaññena paccayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca upanissayapaññena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā pakatūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya tiṇṇaṃ detvā vā soḷaṃ vā uposathakammam vā jhānaṃ vā vipassanaṃ maggaṃ abhiññaṃ samāpattiyā uppādetvā dosaṃ vā paṭṭhānaṃ upanissāya tiṇṇaṃ detvā vā samāpattiyā uppādetvā rāgo vā paṭṭhānassa saddhāya vā paññāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaññena paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca upanissayapaññena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya tiṇṇaṃ detvā soḷaṃ vā maggaṃ vā abhiññaṃ vā samāpattiyā uppādetvā soḷaṃ vā paññaṃ vā senāsanaṃ upanissāya tiṇṇaṃ detvā vā samāpattiyā uppādetvā Satthe pajjine ca no satthe, ye puññe ye pāpako, sabbalamsamāputo, ye upanissāya pajjena pajjayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca upanissāya pajjena pajjayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Chatthaṃ upanissayametaṃ cappetva tiṭṭhaṃ gaṇhatha. Cālaṃ vā paññaṃ kāyikaṃ sukhaṃ vā, senāsanaṃ upanissayapānaṃ gaṇhetvā pasaṅgaṃ viññatha. Satthe pajjine ca naṃ eko ca doso ca moho ca meno ca diṭṭhi, ye patthanāya upanissāya pajjena pajjayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca pariccheda pajjena pajjayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkaṃ pavattaṃ aniccā tathāgataṃ na tattha vippassato. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā, dibbe yassa tadettabbe saddaṃ suṇātha. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va. Vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va. Vatthunīvaraṇavippayuttānaṃ khandhānaṃ pariccheda pajjena pajjayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca pariccheda pajjena pajjayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkaṃ pavattaṃ accattato abhinandetha, taṃ ārabbha rāgo doso moho. Vatthuparicchedaṃ. Vatthunīvaraṇasampayuttakatānaṃ khandhānaṃ pariccheda pajjena pajjayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca pacchaccheda pajjena pajjayo dve. Āsevanā pajjena pajjayo dve. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca kammapajjena pajjayo. Nīvaraṇasampayutta cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapajjena pajjayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetanīvaraṇasampayutta cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapajjena pajjayo. Nena khaṇikā nīvaraṇasampayutta cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapajjena pajjayo. Nīvaraṇasampayutta cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapajjena pajjayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca kammapajjena pajjayo. Sacetanena khaṇikā vipākapaccaye ekaṃ. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca āhārapajjena pajjayo. Indriyapajjena pajjayo, jhānapajjena pajjayo, maggapajjena pajjayo, sampayuttapajjena pajjayo dve. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca vippayuttapajjena pajjayo. Sacetaṃ pacchacetaṃ. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca vippayuttapajjena pajjayo. Sacetaṃ paricchedaṃ pacchacetaṃ. Nīvaraṇavippayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca vippayuttapajjena pajjayo. Paricchedaṃ vatthunīvaraṇasampayuttakānaṃ khandhānaṃ vippayuttapajjena pajjayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo, nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca atthipajjena pajjayo. Nīvaraṇasampayutta eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipajjena pajjayo va. Nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca atthipaccayena paccayo, ca cittaṃ paccayacittāni ca cittanīvaraṇasampayuttakhandhe cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paccayacittanīvaraṇasampayuttakhandhe bahulīcitto sañño ca kāyo ca atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayuttā eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo va, dve khandhe dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca atthipaccayena paccayo, ca cittaṃ bahulīcittaṃ paccayacittaṃ haraṃ indriyaṃ. Nīvaraṇavippayutto dhammo nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca atthipaccayena paccayo. Bahulīcittaṃ cakkhuṃ pavatthaṃ ajjhattato abhinanditvā taṃ ārabbha rāgūpadiṭṭhibā vicikicchā va uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjitvā vatthu nīvaraṇasampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇavippayutto ca dhammā nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca atthipaccayena paccayo, ca cittaṃ bahulīcittaṃ ca cittanīvaraṇasampayuttā eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo va, dve khandhe ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇavippayutto ca dhammā nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca atthipaccayena paccayo, ca cittaṃ paccayacittaṃ haraṃ indriyaṃ. Ca cittanīvaraṇasampayuttakhandhe ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paccayacittanīvaraṇasampayuttakhandhe ca kabaḷīkārā harau sañño ca kāyo ca atthipaccayena paccayo. Paccayacittanīvaraṇasampayuttakhandhe ca kabaḷīkārā harau sañño ca kāyo ca atthipaccayena paccayo. Paccayacittanīvaraṇasampayuttakhandhe ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Hitā ye cattāro ārāmāni cattāro adhipatā ye pañca anantarī cattāro samanantarī cattāro sacitti pañca aññamaññetāvi nissaye satta upanissaye cattāro bahulīcitte dve paccacitte dve āsevane dve kamme cattāro vipāke ekaṃ hare cattāro indriye cattāro jhāne cattāro magge cattāro sampayutte dve vippayutte dvāni atthiyā satta natthiyā cattāro vigate cattāro vigate sattānulomaṃ. Nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇasampayutto ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo, ca cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo, ca cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Paccacittapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇavippayutto ca dhammo ca sacittapaccayena paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo nīvaraṇavippayutto dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo, ca cittapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, puracittapaccayena paccayo, paccacittapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Nīvaraṇavippayutto dhammo nīvaraṇasampayutto dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, puracittapaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇavippayutto ca dhammā nīvaraṇasampayutto dhammo ca sacittaṃ puracittaṃ. Nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇavippayutto ca dhammā nīvaraṇavippayutto dhammo ca sacittaṃ paccacittaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetavye sattā na ārammaṇe sattā, na dvatiyye sattā na anantare sattā, na samanantare sattā na sacitte pañca, na aññamaññe pañca, na nissaye pañca, na upanissaye sattā na puracitte chabba, na magge sattā na sampayutte pañca, na vippayutte cattāro, no atthiyye cattāro, no natthiyye sattā, no vigate sattā, no vigate cattāro paccanīyaṃ. Hetupaccaye na ārammaṇe cattāro, na dvatiyye cattāro, na anantare cattāro, na samanantare cattāro, na aññamaññe dve, na upanissaye cattāro pa, na magge cattāro, na sampayutte dve, na vippayutte dve, no natthiyye cattāro, no vigate cattāro. Na hetupaccaye ārammaṇe cattāro, dvatiyye pañca pa, vigate satta. Nīvaraṇasampayuttadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyañca dhammapaṭicca nīvaraṇañceva nīvaraṇīyo ca dhammo uppajjato hetupaccaye. Kāmachandanīvaraṇaṃ paṭicca ṭhīnamiddhanīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇaṃ avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyo ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇīyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīye ca hetusampayuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyo ca dhammo nīvaraṇīyassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīye ca hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyo ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇīyassa ca nīvaraṇīyassa ceva no ca nīvaraṇassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīye ca hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇīyo ceva no ca nīvaraṇo dhammo nīvaraṇīyassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇīye ceva no ca nīvaraṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe pa. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyo ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇīyassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇā uppajjanto. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇīye ceva no ca nīvaraṇakkhandhā uppajjanto. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanto. Nīvaraṇīyo ceva no ce nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇīyo ca ceva no ce nīvaraṇo ca dhammo, sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pa saraṃ pa upasathakamaṃ katvā taṃ paccavekkhetha āsātetha abhinandetha. Taṃ ārabbha rāgo uppajjetāti vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjetha. Pubbe ca ciṇṇanupajjhāneva rāge kātārabbaṃ paccavekkhanto, va te naṃ pa pahīne kilese va, va khampite kilese va, pubbe samuddaciṇṇe va. Cakkhāṃ pa vuṭṭhaṃ nīvaraṇīye ceva no ce nīvaraṇe khandhe nijjhātā va vippasādo āsātetha abhinandetha va domanassaṃ uppajjetha. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passatā va. Nīvaraṇīyo ceva no ce nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇo ca ceva nīvaraṇīyo ca ca dhammo, sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pa saraṃ pa upasathakamaṃ pa pubbe ca ciṇṇanupajjhāneva cakkhāṃ pa vuṭṭhaṃ nīvaraṇīye ceva no ce nīvaraṇe khandhe āsātetha abhinandetha. Taṃ ārabbha rāgo va diṭṭhi vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjetha. Nīvaraṇīyo ceva no ce nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇo ca ceva nīvaraṇīyo ca ca, nīvaraṇīyo ca ceva no ce nīvaraṇo ca ca dhammo, sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pa saraṃ pa upasathakamaṃ pa pubbe ca ciṇṇanupajjhāneva cakkhāṃ pa vuṭṭhaṃ nīvaraṇīye ceva no ce nīvaraṇe khandhe āsātetha abhinandetha. Taṃ ārabbha nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhe uppajjanti. Nīvaraṇanīvaraṇīyahetukaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสวยจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสวยจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ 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 พระเก้าสวยจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนระอาว สาธุ สาธุ สาธุระอาว